Nungaro di parguruan hamion nadison masih hangoluan Jesus ay huingot hami hatami nidokmi honaing dongan nami. Damini di batana sumurung sian saluhu roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Horas madihita saluhutna huriana hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan ma siap kami marhite renungan harian bagasta barita hanguluan sian debata. Hatane debata kamang do akainang nagabe ayat harian jala renungan dihita manghuton almanak HKBP Sadarion Jumat 22 Januari 2020 sada dienet sian Evangelium Lukas bidu 24 ayat 15 sahak rodi ayat 10 onom. Lukas 24 ayat 15 sahak rodi ayat 10 onom songono mahatani Jahoba. Jadi dina makatai nasida songoni jala masih papuasan Roma Yesus adiri madapoton jala mardalan rap doho nasida. Alai pangalilaon do mata nasida unang ditada nasida ibana. Ido yang gosahat ni hata ni debata. Hamatean so parsidohot haheheo ni Tuhan Yesus dang sikok. Alamema ikunadonggo hamatian jala ikunadonggo haheheo sikok ma haluaon na pinasahat ni debata marhiti Kristus tuaka na porsia. Haheheon hasisikok sian haluaon. Nuay nga kamang do akanang buhado hita maka porsiay haheheon ni Jesus. Haheheon sian hamatian. Akaramang do dainang nahinaholongan di bagasan Tuhata Jesus Kristus. Marhite naung tajakon haheheon Kristus sian hamatian. Ikon lamangulu ma partot diota. Ikon naing lampos rohata di pangaramotion ni debata di bagasan nguluta. Molonung hehe Jesus jala di pasikop marhitina saur tod di parbadia tuaka na porsea naing ima nagabi dongata madalani hari-hari di nguluta naing ima nagabi mabuag kita tupakirimon na mangulu. Mungkin rahya hita kamang do akainang mamulus hamaolon mamulus kegagalan ito nga tonga di ngulut taon kegagalan lau manggulut sita-sita ito nga tonga ni nguluta manang kegagalan mangulahon akka ulota rupanisa ko na di hutaon mungkin rahya mengalami kegagalan ito nga tonga ni akka suasuanan ito nga tonga ni akka hauma ng parbuye na niula. Molo ta adopi do kegagalan boido di piga-piga halak gabi tubuh rohana madok adang dang didongani di bata adang diramoti di bata sesuai aku adang rap di bata itonga-tonga di nahuula akadamang do dainang unang benian adong akahata si songoni dang gabi dau di bata dang nagabi sodiatoi di bata dang nagabi sodidongani di bata hita dinasa ulota molo tabulus akka hamauron molo petabulus akka kegagalan di bagasan nguluta. Akaramang do dainang songoni manwang pos ni roha na pinasa ni di bata tu akka sisianna ido baen na di patuduhon Jesus dirina dung hehe ibana. Roma Jesus sadiri madapoton jalan mardalan rap dohot nasida. Alay pangalilaon do mata nasida unang itadda nasida ibana. Boha porsea do akka sisiani
dihahehion ni Jesus. Mono porsea do akasisiani dang mabiar ibana dang matahutan nasida law mangulahon parsuruan ni na pinasa ni Kristus borhak mahamutulia portibion mamaritahon barita nauli. Sangunang tuhita kamang do akainang unang ragu unang ganggu hita. Dina toktong do didongani di bata nguluta nang piguk at kahamaolon dohot hasusahan kegagalan na taadupi tayi ngokma Tuhan tetap bersama kita. Toktong do di bata madungani hita mangalihon pos ni roha tu hita mangalihon pakirimon tunguluta. Unang hita mabiar akamang do akenang. Ala toktong do didongani di bata hita di dasa perjalanan ni uluta di nasa ulauta. Unang ganggu hita. Unang gabelo mo hita. Mono ta ado pia kegagalan. Itong-atongan ni nguluta. Rapdo di bata dohot hita. Tapangi do magugu. Mono pe di luas di bata hita. Mangadopi kegagalan. Itong-atongan ni namanggulo sita-sita. Itong-atongan ni parkarejuan. Itong-atongan ni nataula. Ingok ma. Nanaing ito pa di bata do hita asalam tupos ni rohatta asalam tutuguna hita dang lau mabuan hita tupad dilia alay-lain toktong papasahak ma nguluta tubagasan pangaramotion dohot padonganion ni di bata ena toktong do di bata rap dohot hita diaka na porsia diaka na setoktong pasahaton nguluna diaka halak na say maju guar ni di bata di nguluna do di nasa ulon. Tuhat ta mana mamasu-masu jala madongani hita di nasa ulauta sadarion. Horas tuhat ta nama masu-masu hita sadu.